اهلا بيكم مرة تانية. في الفيديو ده هنكمل that clauses اللي هي جزء من النون clause. في الاول هنتكلم على حاجتين، ال direct speech وال indirect speech. ال direct speech is when we report that what someone says by repeating the exact words. In writing we use inverted commas. يعني ايه؟ هنا مثلا دي ال original statement. ديفيد بيقول I have to talk to you about something. فلما انا اخليها direct speech I have to talk to you about something بحط inverted commas اللي هما بيبقوا اتنين لفوق، واحدة بتفتح السبيتش أو واحدة بتفتح الستيتمنت وواحدة بتقفلها. بعد كده أقول said David، فده بقت direct speech. ناخد example تاني. Michelle I'll call them tomorrow. دي كانت ال original statement. ال direct speech هتبقى Michelle said I'll call them tomorrow، فدي كانت ال direct speech. بعد كده ال indirect speech اللي هي بنسميها reported speech، لما احنا بنقول الكلام من غير ما نعيد نفس الحاجات، من غير ما نعيد نفس الكلام بالظبط، وفي الحالة دي مش بنحط ال inverted commas. For example, David I have to talk to you about something، دي ال original statement. ال indirect speech بتاعتها David said that he had to talk to me about something، دي ال indirect speech. الإكزامبل التاني Michelle I'll call them tomorrow، دي ال original statement. ال indirect speech هتبقى Michelle promised that she would call them the next day. فده كان الفرق ما بين direct speech وال indirect speech. ليه احنا بنتكلم على ده هنا ومش ما دخلناش في ديتيلز كتير فيه؟ لأنه هيبقى بعد كده احنا بس محتاجين reported speech نبقى فاهمينها. عشان كده التيبل اللي جاي بس يعني ممكن تقروه عشان تشوفوا ديتيلز أكتر عن الفرق ما بين الدايركت والريبورتد سبيتش. هندخل بقى على الموضوع بتاعنا ونشوف الناون كلوزز بتاعت that اللي بتريكواير special verb tense. عندنا حاجتين reported speech و subjunctive noun clauses. هنتكلم الأول على reported speech. reported speech بيبقى فيها two cases. لو ال independent clause verb اللي هو ال independent clause الverb بتاعه لو هو في ال simple present أو ال present perfect أو في ال future، the verb في ال noun clause بيبقى في التنس اللي بيعبر عن المعنى بتاعه بغض النظر عن التاني هو ايه بالظبط. تعالوا ناخد examples. The prime ministers agreed that the global warming is a serious world problem. فهنا جت is. تاني حاجة they hope that all nations will be responsible for solving this problem، فده بقت future form. بعد كده scientists report that atmospheric warming has already begun، فهنا جاية present perfect. Measurements have indicated that the average temperature of Earth was lower 100 years ago. آخر حاجة further research will prove that carbon dioxide is largely responsible. طيب تعالوا نشوف الكيس التانية. لو في حالة ان الverb في ال independent clause جه في past tense، في الحالة دي الverb اللي في ال noun clause غالبا بيجي in a past form مش في التنس اللي هو كان المفروض يبقى فيه. For example, the prime ministers agreed that global warming was a serious world problem. They hoped that all nations would be responsible for finding a solution. An international group of scientists reported that Earth's temperature had risen 1.1 degrees Fahrenheit in the last century. The report stated that carbon dioxide was largely responsible. عندنا exception في reported speech في حالة إن إحنا بنستيت facts أو general truth بنحطها في الverb في التنس بتاعها. Researchers in the field verified that icebergs and glaciers are melting لأنها في اللحظة دي بتدوب، فبالتالي تبقى are melting، مش هنقول were melting، مش هنجيبها in the past لأن هي verified، مش هينفع نجيب دي in the past، هتفضل في نفس التنس بتاعها. بعد كده هنتكلم على subjunctive noun clauses. بعد verbs أو adjectives معينة في ال independent clauses
ممكن نستخدم ال subjunctive form of the verb، بمعنى ان الverb يجي في البيس فورم بتاعته. for example زي be, go, come, do، أو in other words we don't add s to the third person verb. ده في حالة ال subjunctive noun clause. تعالوا نشوف ايه ال verbs أو ال adjectives اللي بتعمل لنا subjunctive noun clause. بالنسبة لل verbs عندنا advise, insist, request, ask, order, require, command, prefer, suggest, demand, propose, urge, direct, recommend. دي ال verbs اللي عندنا. ال adjectives عندنا advisable, desirable, essential, important, mandatory, necessary, urgent, vital. فدول ال verbs أو ال adjectives اللي لما يجي معهم ال verb بيجي بعد كده في الشكل اللي هو ال subjunctive form. ال verbs أو ال adjectives دي indicate urgency, advisability, necessity, and desirability. تعالوا نشوف two examples هنا. The CEO urged that the marketing department be more aggressive. هنا بما اننا قلنا urged بعد that على طول اللي هو noun clause the marketing department دي subject، فالverb بعد كده بيجي في الفورم الأساسية بتاعته اللي هي be. It is necessary that each salesperson work. هنا احنا قلنا each salesperson المفروض works، بس هنا بما اننا قلنا it is necessary فهنا each salesperson work من غير s longer hours. تاني حاجة عشان نخلي subjunctive verb negative نحط not قبل منه. ناخد example. She insisted that the company not lose any more customers to the competition. هنا ما قالش doesn't lose any customers، لا، بسبب ان هو في insisted فالverb لازم يجي في البيس فورم بتاعته اللي هو lose، وبعد كده هنحط not قبلها عشان ندي النيجاتيف فورم بتاعته. آخر حاجة عندنا subjunctive also occurs when the independent clause verb is in the passive voice. بمعنى it was recommended that the company not spend on commercials at this time. فهنا it was recommended فدي طبعا in the passive voice، فبالتالي بما اننا قلنا الverb recommended فلازم نحطها برضو بنفس الفورم بتاعتها. the company does not spend، هي مش does not، هي not spend على طول، الverb في البيس فورم والنيجاتيف فورم بتاعه. تعالوا ناخد examples. Form a subjunctive using the given words requested, meeting, next week. معاكم 5 ثواني ممكن تفكروا فيها. تعالوا نشوف مع بعض. فيبقى عندنا she requested that the meeting be next week. طبعا احنا قلنا be لأن هنا في requested فلازم بعد كده الverb يجي في البيس فورم بتاعه. تاني حاجة important countries do not emit carbon dioxide. 5 ثواني فكروا فيها برضو بعد كده نحلها مع بعض. لو انتوا حلتوها صح فالمفروض حلها يبقى it is important that countries not emit، طبعا مش هيبقى فيه don't، هيبقى not emit carbon dioxide على طول.